I woke up in a foggy morning, so I decided to take a short ride. It's not zero visibility, so it turned out to be fine and enjoyable. Thank you for watching. Hope you enjoy the video.